Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama min li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Em viya em dîsa bêxine bîra hevdû de te dî ji ber ku Xweda Celle Celaluhu em xuliqandine û ev kaînat alem xuliqandiye û xistiye xizmeta me de lazim e em heyata xwe em li gorî emrê Xwedê em bijîn. Em li gorî emrê Xwedê heyata xwe eyar kin, em li wê gorê heyata xwe bajon. Çunku Rabbê me ew e, wî em xuliqandiye, ê ku hesab ji me pirse ew e. Ji ber vê yekê lazim em weke emrê Xwedê bin. Îdî emrê Xwedê jî Xwedê Teala em ê çilo li gorî emrê Xwedê meşin. Xwedê Teala gotiye eger hûn Bixwazin ez ji we razî bibim û hij we bikim li pey pêxember herin. Qul in kuntum tuhibbun Allah fettabi'uni yuhibbukum Allah. Xuda ji pêxember re gotiye ji wa re bêje eger ku hûn bixwazin ez ji hij we bikim li pey pêxember herin wî çaxê Xwedê jî hij we bike. Wî şeklê hanekê ji bê em divê ku heyata xwe li gorî emrê pêxember ku pêxember heyata wî çawa bû û çi emrê me kiriye lazim e em li pey herin. Em li pey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herin. Em wî ji heyata xwe re bikine nimûne, em bikine örnek. Vî şeklê hanekê ji ber vê yekê di her xisûsî de ka Resulullah çawa kiriye, çawa meşiyaye, hereketê wî çawa bûne, rabûn, rûnişnayê, muamelê wî bi insana re lazim e em bixwînin û fêm bikin û em godarî bikin û em heya xwe heyata xwe li wê gorê eyar kin. Ji ber vê yekê di vê xisûsê de jî ulema kitêb nivîsîne. Yek ji wan kitêbê ku behsa adab û exlaqê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem rabûn û rûniştinê wî dike, El Edebul Mufred kitaba Îmamê Buxarî ye. Ji ber vê Îmamê Buxarî di vê xisûsê kitab nivîsiye, navê wê daniye El Edebul Mufred. Îdî em ev Edebul Mufred jî hinekî dirêj in. Îdî alimekî Ew kitêb kurt kiriye, ixtîsar kiriye. Îdî vêga em wê ixtîsarê em dixwînin, em ji wê dirê em ewk dikin. Yanî dersa me ji wir e. Bi vî şeklê hanekê em vê didomînin. Îdî ka insanek mesej yekî re kare bêje dê û bavê min bi qurbana te bin. Mesele ev ya mebheseke. An Elî radiyallahu anhu ji Hezretê Elî hatiye rîwayet kirin Xwedê radîbûna xwe lê ke qale gotiye ma raeytu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yufeddi raculen ba'de sa'din semi'tuhu yequlu irmi fidake ebî ve ummî. Dibê min nedî ku Resulullah piştî Sa'd ji yekî re got dê û bavê min bi qurbana te bin. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev gotin ji Hezretî Sa'd re gotiye, Sa'd bin Ebî Waqas jê re ev gotin gotiye. Lewra Sa'd di herba ewkê di herba Uhudê de pêxemberê me mudafeat kir. Îdî ji ber wê yekê pêxemberê me jê re bi vî şeklî gotiye, tîra bavêje irmî fidake ebî we ummî. Tîra bavêje dijmina Hezretê Sa'd Ya însanekî zanîbû tîra bavêje, di wî mewzûî de gelek usta bû. Bi vî şeklê hanekê mudafaa Resulullah dike, Resulullah jê re wiha gotiye, dê û bavê min bi qurbana te bin, tîra bavêje dijmin. Bi vî şeklê hanekê yanî wexta meriv jî kare, madem pêxemberê me ji sehabekî xwe re wisa gotiye, meriv jî kare ji însanekî qenc re ku emelekî xê tiştekî qenc bike, meriv jê re bê dê bavê min bi qurbana te bin, merivê gotinê kare bêje. باب قول الرجل يا بني لمن أبوه لم يدرك الإسلام عن أنس حضرت أنس رواية كن قال كنت خادما للنبي صلى الله عليه وسلم بس خدمتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بو قال فكنت أدخل بغير استئذان Berê hê ayeta belkî hîcabê a tesetturê hê nazil nebûbû. Wî çaxî Hezretê Enes weya xwe hê Hezretê Enes zarok bûye. Vî şeklê ewil dibê ez bê izin ed çûme mala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Feci'tu yewmen ez rojkî hatim feqale kema ente ya buneyye. Resulullah got tu weke xwe û berî yanî tiştek di halê te de neguhiriye. Yanî tu dîsa însanekî berê di çilo qenc bûyî bi edeb bûyî, tu dîsa însanekî wilo qencî bi edebî. Fe innehu qed hedese ba'deke emrun di pey te re tiştekî nû çêbû. Yanî demekî wî çaxî wehî hatiye. Wehya ku insan bê izin neçine mala belkî ya ayeta tesuturê ayeta ku insan bê izin neçine mala ew ayet nazil bûne ji ber wê ev ayet jî ji her kesî re tedî ji her kesî re dibin. Îdî Resûla jê re got got tiştekî nû pey te re piştî ku tu ji cem me çûyî yanî tişkî nû çêbûye la tedxulenne illa bi izn yanî ji vê gav pê ve bê izin newe hindirû. Vî şeklê hanêkê babu ehebbul esmaî ilallahi azze ve celle en yanî navê ku li ba Xwedê ê ku Xwedê zêde jê hez dike ji nava kîja navin An Ebî Wehbin ji Ebî Wehb hatê rîwayet kirin ve kenet lehu suhbetun ji Ebî Wehb re sahabîtî hebû yanî sahabe bû Ebî Wehb. An Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Resûla rîwayet kiriye qale gotiye tesemmew bi esma'il enbiyai. Bê Resûla sallam gotiye navê pêxembera li xwe kin. Yani navê pêxembera li zarokê xwe kin li xwe kin. Wa ehebbul esma ila Allah azze ve celle Abdullah. Yek ji navê ku Xwedê jê zêde hez dike navê Abdullah e. Wa Abdurrahman yek jî ev e. Wa asdaquha Harithu navê zêde ku te dî ev nav rast e. Mesele Haris meriv mesedeyne ya ev jî çê dibe ev jî caiz e ku meriv ji navê Haris li zarokê xwe ke. Wa hemmam û navê hemmam jî caiz e. Wa eqbeh wa en navê ku qebîh e Xwedê jê aciz e naxwaze ew nav hebe. Herbun wa murre ê ku navê xwe deyne herb ya deyne murre Xwedê hijvî navî nake. Lewra sifetê Xwedê Tealayî zêde ku Xwedê Teala di Quranê de jî zikir kiriye û serê her sûreyê Quranê de te dî Bismillahirrahmanirrahîm, Errahmanirrahîm e. Ji ber vê ev herb tê de şiddet heye, ewk heye. Ji ber wê nakê Xwedê Teala hij ji navê ku tê de şiddet hebe û ew kebe Xwedê hij wî navî nake. Murra jî mana tehl e. Ji ber wê tehlî jî ne ew ke ne tişkî qenc e, şîrînayî baş e. Vî şeklê hanekê Xwedê Teala yanî em karin va nava li zarokê xwe kin. Navê pêxember em karin zarokê xwe kin. Navê Abdullah ayrî wekî dî jî em bêjin Abdurrahman jî navkî xweş e. Wekî dî jî va navê dî jî ku menê wan ne wilo mena nexweşiyê tê tine be. Wilo ne kirêt be weke herb weke em bêjin murra weke ku tehl mesela şîrîn xweş e mere navê kurê xwe deyne şîrîn çê dibe mesela wiha navê ku menê wa xweş bin meriv wan nava kerel zarokê xwe ke lê bilê ya baş aş teva baştir navê pêxemberan e û navê Abdullah Abdurrahman ev navê ku ebdîtiya Xwedê di wan de heye. Meriv wan nava li zarokê xwe ke çêtir e. Te dî em em ji ber ebdê Xwedê ne. Xweda em xuliqandine. Xwedê Teala ev kaînat, alem xuliqandiye. Wî em xuliqandine. Ew berê me bide ku divê em weke emrê Xwedê bimeşin. Lewra Hedefa mezin riza Xwedê ye. Lewra Rebbê me ji me razî be, hem li dinyayê jî wê Xwedê îşê me li hev bîne, rast bîne, wê bi rehm û kerema xwe bi alîkariya me yê bike di her xisûsa de. Wextan bimrin jî em ên hesab bidine Xwedê, Xwedê ji me razî be, ew ê me bêxe ceneta xwe, em ê ji ewê gunhê me efû ke, kêmasî û teqsîratiyê me yê xwe Teala efû ke, me bêxe ceneta xwe. Ji ber wê divê ku em li riza Rebbê xwe bigerin. Ka kîjan nav li ba pê Rebbê me baş e û Rebbê me hiş kîjan nava dike, pêxemberê me hiş kîjan nava dike, lewra pêxemberê me ji ber ku Xwedê Teala wî ji me re nimûne nîşan daye, wî çi emrê me kiribe em weke wî bikin, tabi'tiya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem çûna li pey, ew jî dibe sebê riza a Xwedê Teala, dibe sebê ku Xweda hej me bike. Ji ber vê nakê em va nava li zarokê xwe kin. Wekî dî va navê cahiliyetê û va navê ku ne ê musulmanan e û navê kafira û navê xeraba va navê ku ne ê mesela îslamê ne em wa nava li zarokê xwe nekin yanî yanî em weke va insanê ku îro din Yanî li pey irqçîtiyê diçin û va navê wilo nexweş li zarokê xwe dikin û navê cahiliyetê zarokê xwe dikin ev ya ne tiştekî baş e. Îdî hele meriv navekî jî ew bike jî bira navê manê wa xweş bin. Mesela navê û navê weke em bêjin keçika nêrgiz baş e, nêrgiz xweş e hem navê gelek pîrekê salih jî nêrgiz hebûye. Yaxut nefîse navê xweş in mesele Weke em bêjin mesele Dilbihar, weke em bêjin mesele wekî dî navê pîrekê sehabiya pîrekê Resûla Sem Xetîce, Fatîme, mesele Zeyne, va navê ew mesele xweş in. Yanî ev navê wihayî ku manê we xweş jî bin baş in. Gulîstan, mesele va navê ew kin. Ema wekî dî meriv heta îmkan bibe navê ku di tarîxa îslamê de va pîrekê salih, pîrekê sehaba, pîrekê qenc ê ku Xwedê hej wa kiriye, meriv bi tefeula ku zarokê meriv jî li wa herin. Meriv wî şeklî wa nava zarokê xwe ke bi wê niyeta xalis qenc ev çêtir e. Ji ber wê em hay ji xwe hebin, em bi niyetê cahiliyetê û irqçîtiyê û filan û van niyetê tuxumperestiyê wekî em van ewk nekin yanî em Rabbekî me heye ger em rizaa wî em li rizaa wî bigerin. Ya ji me re baş ew e çunku em ê bimirin herin hesab bidine wî li dinyayê jî her tiştê xwe de muhtacê wî ne. Yanî weke va însanê bêdîn û bêîman ku hesabê Xwedê nakin û hesabê riza Xwedê nakin weke ku wê Ebedî li dinyayê bin ya ê bimirin wê rojkî neçin hesab nedine Xwedê yanî weke ku cenet û cehennem tune be insan wê bimire û birize bi va eqîdê şaş weke va insana em wilo xwe nekine weke wa. Îdî باب يدعى الرجل بأحب الأسماء إليه عن حنظلة بن حزيم حنظلة بن حزيم هاتي رواية كرن قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه أن يدعى الرجل بأحب أسماء إليه. پێغەمبەری me hej vê dikir dixwest ku însanek hej kîja navî bike meriv wî navî gazî wa ke tedî hinek însan hene sê çar navê wa hene. Mesela navin jê navê wa hene hinek jî laqeb in hinek jî bi sebeb mesleka wa bi sebeb îşê wa mesela wî şeklî hinek ji wa re navin çêbûne îdî însanek hiş kîja navî bike meriv wî navî gazîkê de. و ehebî kunah û di kunya de jî ew kunya xweş mer kîj hiş kîja kunyê bike meriv hij wî bike. Mesela yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tevî ku Ebu Cehel tedî însankî dijminê İslamî jî bû. Dîsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji bo qelbî wî bistîne û wilo wî bikişîne İslamê besebê hidayeta wî gava rastî dihat got ya Ebel Hekem. Ji Ebu Cehel re digot Ebel Hekem lewra Ebul Hekem hij wî navî pir dikir. Yani navekî wî Ebel Hekem bû kunyayî bû. Hij wî navî dikir. Pêxember jî min ji wî navî gazî wî dikir. Îdî vî şeklê hanêkê însanekî çunku gaye meriv dilê însana bistîne. Gaye ne ew meriv însana ji xwe bide nefret kirin û meriv mesele besebê ku ji ji meriv adiz bibin, ji meriv nefret bikin. Hijêkirin baş e. Meriv mesele hijêkirina însana meriv bikişîne bal xwe ve baş e. Meriv nefreta wan besebê nefretê ku ji me nefret bikin, nefreta wan bikişîne ser xwe ne baş e. Ji ber wê meriv kî ji insanek hiş kîja navî bike meriv wî navî gazîkiyê de pêxemberê me jî vî şeklî dixwest be wî şeklî muamele dikir bi insanê der û dorê xwe re. Babu tehwîlu îsmîl asiye عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم غير اسم عاصية دبێ هاتی ڕیوایەت کردن ژ ئیبنی عومەر خودێ ڕادی بوو ناخۆ لێکە دبێ ویش ڕەسوڵا گوتیە ڕەسوڵا صلی الله علیه وسلم ناوێ عاسیە گوهراند پیرەکێک هەبوو پیرەکە سەحابە بوو ناوێ وێ عاسیە بوو یا عاسیانی پیرەکە کو عسیان دکە ئیدی خۆێتا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وقال أنت جميلة پێغەمبەرێ مە گۆ ناوێ تە برا جەمیلە بە جەمیلە یعنی پیرەکە خۆشک یعنی جەمیل معنی خۆشکە جەمیلە معنی یعنی ژنکا خۆشک. Yanî got navê te bira Cemîle bi Asiye, Asiye ew ku bêemriya Xwedê dike, navê Asiye ya isyankar mana wê nexweş e, manayê şaş e. Ji ber wê Resulullah tiştê ku navê wan mana wa şaş bûna diguherand manê xweş. Bû şeklê hanê kê demekî meriv jî vêga suneta pêxemberê me ye meriv jî gava pîrekek zarokek yaxud insanekî navê wî maneke wê nexweş hebe meriv wî navî biguherîne navekî xweş lêke ev jî qence suneta pêxemberê me ye sallallahu باب بر عن أبي هريرة أبا هريرة هاتي رواية كن قال كان اسمه ميمونة بر نافي بيرك يعني بيرك رسول الله صلى الله عليه وسلم نافي بر بوية دي رسول الله صلى الله عليه وسلم نافي دانية ميمونة فسماها النبي صلى الله عليه وسلم ميمونة رسول الله نافي دانية ميمونة ميمونة يعني أو بيركا بأغر وبركت Pîreka yanî bi oxir û a bi bereket. Îdî berre mana ew ke yanî mana ew pîreka bêqusûr yanî bêguneh. Îdî mana bêguneh ê însan jî ne bêguneh in. Mana wê şaş e. Lewra însanê bêguneh tune ne her însanek li gorî xwe ji xeyrî pêxembera te dî wekî dî her însanek hinek kêmasî û hinek gunhê wan û kê we hene wexta tişt bî însanekî re bêjî tu bêqusûrî ê ew jî neşe ew jî şaş e. Erê navkî xweş e lê belê mana wê şaş e çunku însanê dibe vir. Lewra ya însanê bêguneh tune ne. Ji ber wê Resûla û navê wisa jî diguheran navê daniyê meymûne yanî ew pîreka bi oxir û bereket. باب أسماء الأنبياء عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم في السوق فقال رجل يا أبا القاسم. پێغەمبەرێ مە ڕۆژکی لە سوکێ بوو سوکێ بوو یەکی ژێڕە گۆ گۆیا ئەبەل قاسم یعنی شخصێکی گازی کرد گۆیا ئەبەل قاسم ولو نا ولو دەنگ هات. فالتفت إليه النبي صلى الله عليه وسلم برسول الله ليه فتلي. ليه فقريا ليه فتلي فقال يا رسول الله إنما دعوت هذا. ديما نافي شخص كي ديجي كنياوي أبا القاسم بو. دي ناف عربا ده أف كنيا هبو. بيقى ده ناف مده كرمانجا ده جي هي. مثلا يعني ديو باوي من اجبر خوها مي مزن ناوي ناجيا بو. ایدی مثلا باوی من تدی انسان ناوی پیرکا خو ندهلدان. ولوش ادبش تربیه ناوی پیرکا خو ندهلدان به ناوی زاروکا گازی وات. مثلا دیامره دگو دگو دیا ناجو. یعنی ناجیه بود دگو دیا ناجو. با دیام جیش باوی مرا دگو باوی ناجو. یعنی بوی شکلی یعنی انسان به ناوی زاروکی خود هاتن یا به ناوی دیو باوی خود هاتن گازی کن جوی رجید بیجین کنیه. يعني دناف عربا ده زحف مشهورة دناما كرمانجا ده جي هي بلكي أو جي جوي السنة رسول الله كو پیغمبر ولو اف كنية استعمال كن بلكي جور هاتية النظام دواكي دما جاهلية ده هبوتن ابو جمرة نمراقة اما دما اسلامي ده ولو اف بويا عادت. هر کسی به ناوی زاروکی خود هاتنه گازی کرن. ای کد گو باوی مثلا احمد، ای کد گو باوی فلان کس، ای کد گو دیا فلان کس ولو گازی هفت کرن. ایدی اف ناوی هانه که ایدی شخص کی جی ناوی وی ابل قاسم، باوی قاسم یعنی. ایدی شخص کی گازی وی شخصیت که دی رسول الله خود تفتره چونکو ابل قاسم ناوی کنیا پیغمبر ما بو ساسانی معنا کنیا یعنی برناف کی وی بو. ناوی کنیا وی بو. إدي في شكل پیغمبر خو فتلي ويجي ولو قوتيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم سموه باسمي. برسول الله قو ناوي من زاروكي خوكت يعني محمد أحمد واناوي أو إيكو ناوي رسول الله محمود حامد مثلا واناوي أو كي يعني قوتيه زاروكي خوكين ولا تكنوا بكنيتي كنيا من زاروكي خونكن يعني نبي جن زاروكي خور نبي أبا القاسم يعني بيجي أبو القاسم بابي قاسم. يعني بوي شكلي أو كنكن أو كنيا أبا القاسم خاصي برسول الله صلى الله عليه وسلم. باب اسم النبي صلى الله عليه وسلم وكنيته عن منذر قال سمعت ابن حنفية ناوي رسول الله كنياوي إدي جاتي رتج منذر ويجي دبين بهيستياج ابن حنفية تدي ناوکی کره حضرت علی خود راضی بنا خلیکه. Navê wî ewk bûye, Muhammed bin Henefiye bûye. Henefiye pîreka Hezretê Elî ku piştî diyama Fatîme wefat kirî pê re zewiciye. Navê pîreka Hezretê Elî ye piştî diyama Fatîme dê kurek jê çêbûye. Navê wî kurê Muhammed bûye. Hezretê Elî navî daniye Muhammed, navê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lê kiriye. Bi wî şeklî îdî ew ki êdî jê re dibê Muhammed bin Henefiye zatekî zehf mezin bûye. Zehf însankî qenc bûye, alim bûye. Yeqûlu kanet ruxseten li Eliyyin ji Hezretê Elî re ruxset hatiye dayîn. Te dî me berî ane me got meriv navê Ebel Qasim kuniye li zarokê xwe ke me got pêxember men'i kiriye. Îdî ji Hezretê Elî re ev izin daye. Qale ya Resulullah in wulîde lî ba'deke Yanî eger piştî te ji min re zarokek çêbe û semîh bî ismîke ez navê te li navê ez navê te lêkim we ukenîhî bî kunyetîke ez kunya te jî lêkim. Qale neam dibê Resulullah jê re got tamam got izna te heye. Ji ber wê yanî Ebel Qasim jî Piştî pêxemberê me re Hezretê Elî li kurê xwe kiriye me xasê bi wî ve bûye û navê pêxember jî Muhammed jî lê kirî kiriye. Navî daniye Muhammed îdî ji ber ku ne ji diya me Fatîme bûye ku bihata gotin Muhammed bin Elî xelqê fêm bikira belkî ji diya me Fatîme ye wê şaş bihata fêmkirinê. Îdî ji ber wê nakê navî bi navê diya xwe hatiye gazîkirin Muhammed bin Henefiye ku navê wê pîreka Hezretê Elî bûye piştî diya me Fatîme Xwedê radîbûna xwe li wake. باب هل يكن المشرك عن عروة بن الزبير أن أسامة بن زيد أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغ مجلسا في عبد الله بن أبي بن سلول وذلك قبل أن يسلم عبد الله بن أبي فقال لا تؤذينا في مجلسنا فدخل النبي صلى الله عليه وسلم على سعد بن عبادة فقال أي سعد ألا تسمع ما يقول أبو حباب يريد عبد الله بن أبي بن سلول Yani ev Übey bin Selûl, Abdullah bin Übey bin Selûl şexskî munafiq bû, ji munafiqê Medînê bû. Îdî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nefret dikir, îdî berî ku hê musulman bibe. Hê ev tedî ji xwe zaten tedî musulman nebûye ama zahiren munafiq bû ama zahiren hê zahiren jî bi zahirê xwe jî musulman nebûbû. Hê hê muşrik bû. Îdî ji ber wê nakê dî Resulullah çûye civatekî ew jî li wir bûye divê Resulullah re gotiye eziyetê nede me. Yanî wilo gotin avîtiye Resulullah sallallahu aleyhi pêxemberê me li kerekî siwar bûye mêrik jî wilo laf gotin avîtiye pêxemberê me gotiye eziyetê nede me bi vî kerê xwe hanê. Dî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çû cem Saad bin Ubade jî ew jî ji qebîla wî bû. Gova wiha dibêje yanî Ebû Hubab navê wî Ebû Hubab bû. Îdî Resulullah gova Ebû Hubab wiha dibêje. Îdî war hasilî bû şik şikayeta wî ji mezinê qebîla wî re kir gova vî şeklî dibêje. Îdî war hasilî yanî vaye ku hês Abdullah bin Ubey bin Selûl bi zahirê xwe jî muşrik bû va pêxemberê me Ebû Kuniye lêk demekî meriv kuniye kare çunku kuniye elametê tazîmê ye. Alametê hurmetê ye. Îdî ha ev ya hanêkê pêxember ji ew kara jî ji bo dilê wa bistîne ji muşrika re jî îstîmal kiriye. Yani yekî muşrik jî be meriv ji bo qelbî bistîne meriv kare bi kuniyê gazî wî wî ke. War hasilî vî şeklê hanêkê باب الكنية للصبي عن أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدخل علينا ولي أخ صغير يكنى أبا عمير دبي أوك هبو دبي يعني حضرت أنس دبي دبي رسول الله صلى الله عليه وسلم هاتا مالا ما براکی منی بچوک هەبوو ژێرە دگوتن ئەبا عمەیر کنیاوی ئەو بوو هێ زارۆکشی بوو لۆ کنیە نەکو ئێک و زارۆکێ وە هەبن لۆش زارۆکەرەژی کنیە هاتنە دانین. وكان له نغر يلعب نغر يلعب چوکێکی وی هەبوو چڤیکێکی وی هەبوو پێ دلەیست فمات چڤیکای مربوو فدخل النبي صلى الله عليه رسول الله چوو بالێ فرآه حزينا هێرت و زارۆک کوڕک مەحزونە چونکو چڤیکاوی ینی چووکی مربوو. Îdî feqale ma şe'nuhu dibe Resulullah got çima got yanî ev got çima Eba Umeyr ev zarok çima wiha mehzûn e. Qîle lew ji Resulullah hat gotin mate nuxeru got çivîka wî miriye. Ji lewma mehser çivîka xwe mehzûn. Feqale ya Eba Umeyr got ya Eba Umeyr ma feale nuxeyr wele pêxemberê me got nuxeyr çi kiriye? Yani wî şeklê hanekê yanî çivîka te çi bû jê yanî bû lo pê re heneka kir îdî wî şeklê yanî zaroka re jî meriv kunyê kare îstîmal bike. Bername min li vir qediya xwe tala selametiyê bide me we tev û tev emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.